Besi din pichete old model Alto LXI 2007, ekdom showroom condition de. Tyre sabi ekdom tip top ase. Age laga side bi sabi, color salar sob tip top ase. AC bi running ase de. Ekta tyre olop komjor ase, baki tinta tyre ekdom tip top ase. Top bi sai lobi, fresh ase. Pura coolant AC ase de. Pura thanda kori dibo 10 minute te. Aru kun loise koile phot contact koribi. Gari tu Dimapur Arai Mile te ase. Dam tu sasta ase de, 1 lakh lage de, aru kagoj update hua nai de, kagoj update korise koile 130 lagibo. Gari tu ekdom showroom condition ase, olop dam milai dibo apni khan aise koile. Kagoj eneka loi loise koile first owner ase de, apni khan ke Aadhaar card, PAN card, malik etu khan sob di dibo, smart card khan. Aru jin koi kagoj update kori kene dibole ase, te 130 hobo, olop milai di dibo. Video tu share kori dibi aru subscribe kori dibi de. Gari tu ekdom fresh ase, ek tekala kam nai, power starting bi ase, AC bi ase, eku chua chui kam nai. Apni lobo aru phot chalabo, 10 taka laga bi kam nai de. Gari tu fresh ase, apni Dimapur Arai Mile te ahibi aru contact number dibo, tate contact koribi. YouTube te message pathai kam nai. Video tu, channel tu.